City Pacho YouTube channel May ni som pali sang ni som ni le pali thole ni chundar so pani khan Mizoram Board of School Education chuanin Hslc examination sang ni som ni pali result ati chuaka ta hianin hei tuna hianin kan muang hianin result ti chua ngak tu te anin tarput maya result bu leitum tele result en tumte anni a hei tuna hianin result hi an ti chuak don chia ani a hei ngak tu te atam kop maya Mizoram Board of School Education kota hianin mitam tak zirlai nu le pa le zirlai tam tak ten lai mun hin pan khoma hei tuna hianin result chu an tar chuak chia a abu in leithein an pechuak tan mek ani tuna hianin zirlai no pangten result du om tak ka an nei theu theina turin du sakna kan lan ani MBSE in Hslc result ati chua ta ka hianin exam hi mipa sangriat zaruk somnga pali ania meichia hi sangkwa zakwa le pasari ni in exam beitu zongjong hi singkhat sangriat zanga songruk pakhat anni Hslc result ti chua hian distinction hi mi sangkhat zathum somthum pahni an oma first division hi sangthum zariat le pakhat ani a second division hi sanga zanga somruk le pali ani a third division apas hi sanghi zakwa somni le pakhat anni tichuanin pass zong hi singkhat sangthum zaruk som pariat ani a percent angjongin 73.37% Hslc pass an ani compartment chance nei hi mi za paruk ani a exam beitu te zinga hlotlin na changve chia lo fail hi mi sangli zariat somthum le pasari an ombok ani Hslc result ti chua ta ka Mizorama pakhatna chu Lalmoipuia lomzual St Paul's Higher Secondary School Tlangduam ani a panhina chu van Lalmoipuia St Paul Higher Secondary School Tlangduam ani a pathumna chu Hslc Puya St Joseph Higher Secondary School Ramhlun North anni Kaming sulal mo ipuya long zon ya tunayin kum somparu kamang meka kimahi fatumal kani oh kapahi kapaming so HL lom zolan ya chuan kanu tu jesinta vanal thuamin ya college tunayin college veng ai zola kanom meka chuan St Paul's Higher Secondary School kalmek base lo kop mai tapar top 10 tak koi kain base lo tapar phei chu kain base lo ngoi oh language begin mizogi chu tlemin ala zia dewa English phei chu tlemin ka har sa deu biga eya min pot hiam deu china term exam ate po hian chuan
no science lampang hi chu kala zelang language chu mo zirte vak poi ziam thino ka theitok chon ka sira amai ro chu hei ting language re subject po ni veka ai chu a check tu zir hei engang pon thiamela check tu zir hian kan ti thain kan ti thalo ve thina kha hei term exam ate po hian ka mu thavak pik lo language a pe chuan chu han zir na sat subject dang ten ka zira chu nang deuh language te po hamo engineering hi ka tum mai thea chu bang chuan physics lampang te le maths lampang te kalak zel chu zan lama takin ke chu zan lama sirwa kai chuan achang chu sing lama hian ka thoma ka zir mai thina zan lama hi chuan arei bera dar som pa hi chu ka pel khat khop mai chu jinga te hian chang le dar nga ti vel chwa te ka thawa school kal ma song hian ka zir le thina exam lai pi chuan exam lai pi chuan achang pi chuan thum le chan ve ti vel te ka zir thin kha chu subject har le har dan zir khan mai ai lalo class 10 a big chung kan lalo su ne i khoi chu ka khoi ve nuala chu i poi mo bera chuan i khoi lo tu chu ni mi lo hei ke mani kan in control thiam chuan khoi po kha poi ka tilowa ke ma poi i chumi thleng chu ka khoi nga chumi do chumi ri khuna chuan i lekha ka jirang ka ti khan ka jir zo nuwa te i mut ma ten tlem te ka khoi le zo zo ting khan ke mani ka in control thiam chuan hei zir lai pui tu ata po poi mo em ma atang kai the em chu bang chuan poi ke mani ka in control thiam chuan poi ka ti lem lo ke ma kan nu le pa te hian min support ra em ma zana te hei zir rei chang te hian mi lo men pui ve a thing pui te mi lo luma chin ji nga te po zana ke hi kamu thi chuak ma zana te ka zir rei thelo ta ji nga ka tho ma te hian ani poi na lo tho ma ve a tikhan min support na sal tu jing ka ra te po chi teng te chuan class term exam a bi ki chuan pakhan na kha class 9 na kha chuan kan ni ve ta final bi ka khan ma se term exam vela tak ki chuan pathian zara top 5 a chuan kala lang ve zela class 9 tang khan mo chu class 10 a class 10 a tak ka chuan pakhan nei me chu kala ni lo ma se pathian zara top 5 a chuan kala lang ve de chu